nagkaigo po kitang sarong resolution in joining all the barangays in Legazpi City to support the observance of 2022 National Children's Month. Sa baga po, base sa Republic Act, yan po ang sa gobyerno para magtabang sa mga rights ng kakian. Opo. From nga ni, na ang Legazpi City, I'm proud to say, ang Legazpi City po, last 2021, naging ano po siya, naging awardee po siya sa Seal of Child-Friendly Local Governance. Nainingani po na saro po kita sa pinakatap sa bilog na Bicol Region. So iningani po bilang representation po, bilang Committee Chairman on Women's and Family, Children's and Family, inailing ta po na lalong mas pakusugon ta pa ang lalong pakusugon o i-maintain ta ang programa kundi po kan Legazpi City tungkol po sa child-friendly month. Dahil nga ni po na aramta na ang mga barangays, tiga-congratulate na po, ang gabos ng barangays, tigdi po sa Legazpi City, tanailing ta po ang pagprotektar and mag-ibo kay programa sa mga children, tigdi po sa Legazpi City. So ani po, nagkaigo po kitang sarong resolution. At the same time, para po lalong mapromoter and lalong matawan na atensyon, digdi po ang mga kakian, digdi po sa Legazpi City.